Angtan pen kevang keche kebe aso nangkeplengset ajoine Karbi Anglong a-demographic abang change piklo. Bisar alam non nanglitum lang-ik dam tame, Kopili MAC constituency le punon, Bokajan MAC constituency le punon, lapen Deopani MAC constituency le punon. Penang adim ke non ke bang arideng si dokok ateng lo. Mondol, SK lapen ARO lapen council along ini banghini ajakong kedo atum tangka maha kapathe, hor ok kapathe. Kardom don marli atum. Pini nanglitum athengno isi alamthe chethan pon dam ingtung. Lapen kopisi labangso video along neli kevang nangkok athe labang ke neli ahok lo, neli ta along tin Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong atok anu lapu ke kedam lap lapu un-e apor alam adokok lapen dihin alam adokok voiphit setame ning aklong alamthe abang nanglitum athengno kachepaklangji aphan ning hang pu pensi pini nanglitum athengno vang-iklo. Nanglitum chinipo Karbi Anglong non ningkan kep ningkan ingkoi angbong angtan pen kevang keche kebe aso nangkeplengset ajoine Karbi Anglong a-demographic abang change piklo. Bisar alam non nanglitum lang-ik dam tame, Kopili MAC constituency le punon, Bokajan MAC constituency le punon, lapen Deopani MAC constituency le punon. Penang adim ke non ke bang arideng si dokok ateng lo. Karbi Anglong puta non ke amen chot asonsi nangnak lo. Lapen thu non Lumbajong le punon, pini ladak along ta keche kebe akhei atum nangpleng thiplo. Non abang ke beha bepar le punon, boreng anatthu le punon, rat chari athu le punon, lapen longle anatthu le punon, pini alanglitum si penang adim ke nangcherai-ik laplo. Lapen ladak along neli kejong dam kangtung ke inut banghini amondol, SK lapen ARO lapen council along inut banghini ajakong kedo atum tangka maha kapathe, hor ok kapathe, lapen rat chari kapathe artu aphan kamatha lok ajoine alanglitum Karbi a-future lapuson jor-ik detlo. Non ilitum chethan dam-ik sinang, last 2022 MAC election aphrang phrang, MAC election aphrang phrang thekarpo paper along Karbi atum a-voters ko-an aphai si do ma haladak along kapaklang-ik do, lasi nanglitum athengno neli van ingtung labangso aputhak. Lumbajong along total voters lo, 68,815. Laso angbong Karbi ke only 38,501 lapu anvet lo. Lason athaksi Howraghat alam chethan dam lonang. Ladak total voters do-iklo 31,686. Bonta tame isi keche ningduk meme alam, Karbi voters along langdamlo putangte 4981 anvet lo. Lason athaksi Deopani MAC constituency total voters do-iklo dak along 24,181. Bonta tame Karbi voters ke 5512 vet lo. Ako lason athaksi, Bokajan alam chethan dam-ik lonang. Bokajan along total voters dolo dak along, 35,718. Karbi ke ko-an lo, 1823 vet lo. Lasi langdamlo putangte non abang ke angtan pen keche kebe aso atum Karbi Anglong along nangkeplengset kevang ajoine non abang ke ilitum land rights pen chenglok political rights an nangthidetlo lapen ke-ongdung adim non bisar alam Kopili, Bokajan, Deopani lapen chenglok Howraghat ke alanglitum abang ke non lapu-an lo ajakong kethe, non alanglitum abang ke Karbi aphan nangchiki kepin, Karbi aphan nanglangle pin, alanglitum ke amethang a-representative ta alanglitum kacheparjap, cheparjaplo, cheparjap-ik detlo lapen non kevangjilang setame ilitum ke Karbi Anglong pu setame emethang hadak along ke representative kachotoi dunji aphan siksak-ik piklo. Lasi lake kaphere meme angdeng lo. Lasi neli ahin pen Karbi Anglong arat, solangdo arat aphan kachiningri alamthe abang ke lapu henlo. Pini neli komane Padma Teron pu pen le neli kachiningri kali, neli ta inut Karbi, lapen neli inut Karbi Anglong asopo pu ahin pensi nanglitum nangchiningrilo. Labangso, land rights kipi along political leaders lapen ARO, SK lapen chenglok mondol atum longle kejor chonghu lapen konane longle khali dolo putangte keche kebe atum aphan kipi kaparuhung laso aputhak ilitum do-an Karbi solangdo arat setame isi angtong abang ilitum kachebi kenangsotlo lapen ilitum kachesong kenangsotlo. Jongsi ilitum chini setame dodun joilang pulo putangte ilitum kevirji derdelo. Non la Longphli a-constituency ilitum pen dam-etlo. Lapu le langpon dinglo putangte non Lumbajong setame dampo lapen kaprek kaprek setame kevangji lang arni abangke Karbi atum arideng pen damji pu lapen Sixth Schedule kacheraikomji aphan, elongri elongpat cheraikomji aphan non Karbi atum thurmelo lapen thurvek nangpo. Si lam ya ta lamthe pensi neli ahin pen neli lamthe pachokok lo, kardom.